Win i yebɣan akka ad d-tefkem iseqsiyen-nwen, tesɛam uguren di tmetti, iseqsiyen yeɛnan ddin d ddunit. Ata dagi Ccix Burebya ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Ɛebderreḥman Burebya, azul fell-ak. Azul fell-am a Linda, sslam ɛlikum. Axir wigi i d-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧemɛa. Tanemmirt. Dɣa ad d-smektiɣ, ad d-ɛawdeɣ i wuṭṭun n tilifun, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44, tzemrem akka ad d-tefkem iseqsiyen-nwen. Nesɛa asiwel amenzu, atan Sliman akkin deffir lmal d-teṭṭef isawalen. Karima. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Lxir a Karima. Nekk bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix kan, f waggur n Remḍan-nni iɛeddan, helkeɣ la tension tikkelt tamezwarut. Ččiɣ 10 ayyam, après d ttneffiseɣ iman-iw, helkeɣ mliḥ mliḥ, ugadeɣ ansi ttmettateɣ, ssufɣeɣ fell-asen iṣurdiyen. Tura aql-i bɣiɣ yeɛni ad t-ɣermeɣ, xedmeɣ, mais est-ce que mi xellṣeɣ fell-asen dayen, neɣ ilaq-iyi ad t-ɣermeɣ? U bɣiɣ daɣen ad d-seqsiɣ ccix, nekkini sɛiɣ taḥanut xeddmeɣ lgaṭu et tout, keččment-iyi tizizwa s waṭas deg unebdu-nni et tout, tteqqsent-iyi, ami taswiɛt anga ttawḍeɣ ɣer l'hôpital. Après xeddmeɣ-asent Flytox, ttmettatent, est-ce que d leḥram fell-i neɣ amek, ur ẓriɣ ara. Merci ccix, ay d-yessefhem. Tanemmirt a Karima, ad ken-iɛawen Ṛebbi. Tanemmirt a Karima, ṛuḥ di lehna. 11:04 n ddqayeq, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Saɛid. Axir a Saɛid. Saɛid? Allô? Allô, ad ɣ-d-isel Sliman. Allô? Allô, axir fell-awen. A lxir a Saɛid a gma. Smaɛil. Smaɛil, anɛam a Smaɛil, asteqsi-inek. D asteqsi, ccix, leɛnaya-m, mmi-s n Mmi-s n weltma-k? Anɛam. Ɛamayen di leɛmer-is. Alors, yesɛa ɛamayen di leɛmer-is, ma iɛeddi, ma d-yedden ccix di tilivizyu, ireggel, yettsuɣu. Ih, tura, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-yerr ccix ɣef usteqsi-agi, ad ɣ-d-yini acu ilaqen. Tanemmirt-ik a gma. Saɛid, Saɛid, Nasira. Axir a Nasira. Axir a jmiɛ lxir fell-awen. Asteqsi-inem. Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, ajmaɛin akk. Ad steqsiɣ ccix-nneɣ. Naɛam. Asteqsi amezwaru, nekkini, fell-i, f yiman-iw nekk, sɛiɣ takeṛṛust nehṛeɣ. Ḥuzaɣ amcic. Ur ẓriɣ ara acu ara yi-d-yini ccix-nneɣ f annect-agi. Yemmut, yemmut umcic-nni? Yemmut umcic-nni. Asteqsi wis sin, d ayen yeɛnan taǧaret-iw, taḥbibt-iw. Tezweǧ tura qrib 10 snin aya. Argaz-is ur yettqeyyim ara yes, tesɛa dderya, d nettat i yettqeyyimen s uxxam-is, d nettat i d-yettawin, d nettat i d-iqeṭṭun, d nettat i ixeddmen kullec. Argaz-is, ma tebɣiḍ, ur yeclig ara yakk maḍi, maḍi, maḍi deg-s. Nettat txeddem, txeddem tameṭṭut, tmeddakelt-agi-inem. Txeddem, txeddem, lxedma-ines zeddiget, carifa. Zik, meqbel ad tezweǧ, yella yiwen yebɣa-tt. Tamilt n yemma-s. Yuɣal seg alamma ur tuɣ ara winna, ur yeksib ara, tuɣ wagi nniḍen, yekseb-as wagi nniḍen, tura winna yeqqim ur yezwiǧ ara, ɣef liǧal-is, nettat attan tettɛici d wagi, ur iqeyyem ara maḍi maḍi yes, u tura ttleqqen-as-d lexbar, u tfaq-as atan d tiyaḍ, ay teffeɣ s tiyaḍ. Tura attan teɛweq, amek ara texdem, sin igerdan i tesɛa. U kullec d nettat, d nettat akk i d-iqeṭṭun s axxam, d nettat i d-ittawin, d nettat. Ur ixeddem ara ṣafi urgaz-agi-ines, ur ixeddem ara. Ixeddem, ṣṣeḥ taxeddimt-is mačči s axxam i tt-id-ittawi. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem a weltma. Tanemmirt a Nasira. Ala ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Nesɛa asiwel nniḍen, Nura. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir Nura. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ a ccix ɣef temɣart-iw. Sɛiɣ tamɣart-iw tehlek, texdem l'opération 3 mois. Après txeddem tayammum. Tẓalla tayammum. Tura, ma yebɣa Rebbi, ḥemdullah, teḥla, tleḥḥu, ukelli, ḥemdullah, yeɛni. En même temps, mazal-itt ad txeddem tayammum. Bɣiɣ ad lḥukm a ccix, est-ce que yeǧǧuz-as taẓallit-is tayammum akka tura? Niɣ tezmer ad tessired et tout? Yeḍra tura tesɛa, ma akka txeddem, ma akka tenna teḥla, tezmer ad tessired, tezmer ad teknu, tezmer. Tleḥḥu, tleḥḥu, tezmer ad tessired s waman. Mazal-itt texdem tayammum. Bɣiɣ ad ẓreɣ, is yeǧǧuz-as s taẓallit-is tayemmum neɣ tessired tura? Tanemmirt a Nura, fhem-d asteqsi-inem. Yamina. Ǧamila. Allô, axir fell-awen. Lxir a Ǧamila. Ǧumuɛa mubaraka, incallah. Ajmaɛin akk. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef yiwen akka yettẓalla. Mi ara yettẓalla, ad iṣuni tilifun, ad isiwel yiwen akka ad iṣuni tewwurt. Est-ce que ǧayez, yeɛni, ad isellem, ad iruḥ ad yelli, neɣ ad yerr i tilifun, neɣ mačči ǧayez? Win yettẓalla, iwet-d yiwen i tewwurt. La yettẓalla, la yettẓalla lɛebd deg uxxam, iṣuni tilifun, neɣ isawel-d akka, beɛd yesṭebṭeb-d beɛd di tewwurt. Amek ara ifak, ad ikemmel taẓallit-is, après ad yerr, neɣ ad isellem, ad iruḥ ad yerr? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Asteqsi nniḍen, ilem 26 12 90 41. Allô? Lḥaǧa? Ila neɣ ccix i yellan, a gma? Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Tzemreḍ ad s-tefkeḍ numéro? Weltma, ad tsawaleḍ si tmurt n Fransa, ma yekfa, xaṭer ma yekfa, ma nekfa tadwilt. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, akin berra usawaḍ am d-nefk numéro n Ɛebderreḥman Burbiya. Ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44, nesɛa asiwel nniḍen, neɣ ad nebdu ad nerr ɣef isteqsiyen-agi. Karima tenna-k, nekkini lliɣ helkeɣ, tenna-k, ččiɣ 10 yyam, tenna-k, après yuɣal xellṣeɣ-ten, tenna-k, helkeɣ, ugadeɣ ad mmteɣ, tenna-k uɣaleɣ xellṣeɣ-ten. Tenna-k tura aql-i tura teḥla, ma yella wwḍen-as mi ten-tṣeddeq neɣ ad tɛawed ad ten-terr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة مباركة، الجمعة d-yawin lxir, d-yawin lehna, d-yawin ccfa s lɛejlan i imuḍan, ad d-yawin lxir i tmurt, i iselman merra, anda ma llan. Aseqsi-agi d aseqsi, yeɛni, Rebbi sebḥanu ihḍer-d fell-as: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim yenna-d, yeɛni widak yellan d imsebriden, neɣ llan helken, sɛan aṭṭan akka, widak-agi ur ttuẓamen ara, atan wagi d ayen ibanen, ad ɛawden ussan-nni. Yeɛni ur d-ihdir ara di laya ɣef lfidya, meqqar lfidya. Ala yiwet laya, fehmen-tt kra imusnawen belli d lfidya, وهي قوله تعالى دائما من سورة البقرة: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Tagi laya thedder ɣef widak, yeɛni s ṭṭaqa tameqqrant i wakken ad uẓamen. Llan kra d imɣaren, llan kra wid ur yezmiren ara, yeɛni, wigad-agi, Rebbi yenna-d: ففدية طعام مساكين. Maladies chroniques. Yeɛni, hada huwa, mbeɛd yulḥeq lehlak, ur iḥellu ara. Naɛam. Lameɛna lfidya-agi, nnan-d lɛulama, win iwalan yezmer ad iḥellu, ur yettruḥu ara lfidya, ad yerǧu i wakken ad iḥellu. Akkagi, yeɛni, akkagi i ilaq yiwen ad yissin. Akka ccreɛ. Fehmeɣ, lameɛna, neṣṣeḥ, tura ad nuɣal ɣur-s. Walakin kun nehder, yeɛni, biṣifa ɛamma i medden merra i ɛad ittsellen, ilaq ad fehmen akka, ur ilaq ara ad ruḥen ar lfidya directement. La, ilaq ad rǧun cwiya, ma yella c'est pas une maladie chronique, amek i d-nenna, d lehlak, yeɛni, ur iḥellun ara. Win d tamsalt nniḍen, ad iruḥ directement ar lfidya. Ad ifdu Remḍan-ines, am diabète, am kan lehlakat nniḍen. Ma yella tura yugad yiwen, am di lḥala-agi, tefdat, tefdat, ma d-teḥla, ad tuẓam-it. Wagi ar akk imusnawen, ad tuẓam-it, axaṭer ṣṣawm-agi d netta i yebɣa Rebbi sebḥanu. Tuẓumin i yebɣa. Mačči d lfidya. Lfidya xaṭer d ṣṣadaqa, d zzakat, yeɛni, yella anda ad tsuffeɣ tagi, ccɣel d lɛibada nniḍen. وهي عبادة الزكاة. Tagi, lɛibada-agi, qqaren-as imusnawen عبادة الصيام. Mačči kif kif ddin-nneɣ, llant lɛibada d taẓallit, tayeḍ d lḥaǧa ur txeddmeḍ ara, d Remḍan justement, ur txeddmeḍ ara, ad teqqimeḍ akkagi, ya Rebbi sebḥanu, ya Rebbi, aqim akkagi, ur tesseɣ ara, ur tessuɣ ara, kada. Ya Rebbi sebḥanu, yelha, ɛla kulli ḥal, yesɛa lfayda i umdan, lameɛna d lɛibada txulef. Tella lɛibada n yedrimen. Ɣef wagi d-yefka Rebbi leɛcur, yefka-d ad tsuffɣeḍ ṣṣadaqa, ad tunfiqun, Rebbi qad linfaq. Ccɣel tagi ur yezmir ad tawi amkan ta. Alamma kan ur tezmireḍ ara. Donc, asma tizmireḍ, ad tuɣaleḍ ɣur-s, ad tuẓameḍ. Voilà. Daɣen tenna-k sɛiɣ taḥanut, taḥanut tessewway deg-s les gâteaux. Tenna-k deg unebdu keččmen-d aṭas n tzizwa, des fois, akka, tikwal, tuget n tikwal tettali-asen fell-i ṭṭuks. Tura akken i d-cfiɣ, ɛla kulli ḥal, uqbel ad nɣer ccṛeɛ-agi, uqbel. Yeɛni, timetti-nneɣ, deg umezruy, imɣaren, kini ur tneqqeḍ ara tizizwa. Tizizwa uged aweṭṭuf. Nek sawḍent-iyi ar lehlak, nek sawḍent-iyi ar lehlak. Walakin ad d-iniɣ d'abord amek i ilaq ad iwali yiwen tamuɣli. Tamuɣli-agi d tamuɣli n ddin. D tamuɣli n ddin. Tizizwa-agi uged aweṭṭuf, fkin-asen aṭas, aṭas azal di tmetti-nneɣ. Ukan tuɣaleḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Asmi ɣriɣ ccṛeɛ, ufiɣ belli c'est tout à fait logique. Ṛebbi yiwet tṣuret isem-as surat Nnaḥl. Taṣuret tzizwa. Yiwet n tṣuret nniḍen isem-as surat Nnaml. Surat Nnaml. Yeɛni iban belli d lḥaǧa ur yettḍurrun ara vraiment, vraiment. Yeɛni hedra tura tagi d lḥala lxaṣṣa. Walakin biṣifa ɛamma, mačči lḥaǧa iḍurren. Au contraire, tura, tizizwa, nekkini walaɣ llan kra, yeɛni, i d-sseknan di tilivizyu. Wid yettṛebbin tizizwa. Mačči wid yettṛebbin, beɛdin, nekkini. Wid yesseḥluyen lehlakat s tzizwa. Ad d-yaɣ une piqûre, ad tt-isers deg umkan i ilaqen, netta d ṭṭbib. Iban ssem-nni, ad iruḥ directement, am rhumatisme, ad idawi lehlak. Wagi, afik tura, ayen i d-tettak, yeɛni, tamemt, nnfeɛ nniḍen. Tura, ma yella tzemmer ur tent-tneqq ara, afḍal. Tura, akka ad d-nini. Nnaml-agi, am tizizwa, zik ttaken-asen lmakla. C'est-à-dire, am yiwen uṣaḥabi yesɛa akka aweṭṭuf, yettak akka cwiya n nneɛma, nneɛma, tama n tewwurt-is, nnan-as, wacu tebɣiḍ? Yenna-as, wagi d lǧar-inu, yesɛa lḥeqq fell-i. U lǧar-inu, netta d nnaml, d nnaml, d aweṭṭuf. D aweṭṭuf. Tura, ma tewweḍ ad tehlek, nezmer ad d-nini nettat ay iwalin, nettat uged, amek qqaren, ḍḍamir-ines. Ḍḍamir-ines. Kun ad d-taf lḥel nniḍen afḍal. Ma tufa-d une autre solution, yak ur d-keččment ara. Ad terreḍ balak ila un appareil, balak ila ḥaǧa ad ten-ijebden anda nniḍen. Akid, ma ad yili lḥaǧa, amek ad ten-tesserwel syenna, bla ma tenɣa-ten. Voilà, akka ad d-nini. Tanemmirt a ccix. Ma yella tewweḍ ɣer lehlak, dinna ḥaǧa nniḍen. Saɛid, yenna-ak sɛiɣ mmi-s n weltma, yenna-ak ad necɛel tilifizyu yesɛa ɛamayen, yenna-ak akken kan ara yesli ladan ad yerwel. Tura, sagi mačči d ccɣel nekkni ad n-interpréter, ha? Ad nebdu, ad nessekfel, ad nwali af ayɣer. Tigi timsal-agi, mara, mara kini yiwen ad, aṭas i d-ilan akka, yiwen ad k-yini mara ad isel Lqur'an ad yerwel. Tura, d aqcic amecṭuḥ. Ṛebbi sebḥanu ur d-ifki ara lumuṛ-agi i win imecṭuḥen. Tagi d tamezwarut. Fket-it i win yesɛan leɛqel. Ha? أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Ṛebbi sebḥanu ihedder i widak yesɛan leɛqel, widak yewwḍen ad fehmen. Ṣafi, nezmer ad nini, donc, wagi, ça va pas, neɣ ma yella yettatirit-id i Lqur'an, donc ça va. La règle générale, dayma ad nuɣal ar lqaɛida lɛamma. Ṛebbi yefka-d awal-is i widak ifehmen. D'ailleurs, isawal-d a widak ifehmen. لآيات لأولي الألباب، لآيات لقوم يعقلون. لآيات لقوم يعقلون. Widak, yeɛni, yewwḍen leɛqel-ines. Ṣafi, wagi ulac walu fell-as. Ur yessal ara, azekka ma yuɣal ad yeɛqel, ad twaliḍ belli ad yuɣal ad yefhem belli d ladan, d isem n Ṛebbi, kada, kada, ad yuɣal ad iẓer ɣur-s, ad yefreḥ s-yes, et ainsi de suite. Il faut que nwali, xaṭer llan kra iseqsiyen am wigi. Ad k-yini, ad s-ceɛleɣ Lqur'an ad yettru. Ad s-ceɛleɣ Lqur'an ad yerwel. Tfehmeḍ? D aqcic amecṭuḥ ad nhedder. Kuni, il y a des, c'est des cas exceptionnels, wigad-agi. Balak d lberwi-nni kada, yefqeɛ, d asefqeɛ i t-yessefqeɛ. Yezmer d aqcic amecṭuḥ wagi. Ṛebbi sebḥanu yefka-t-id d ddwa, en général, yelha. Ama uqcic amecṭuḥ, ameqqran, am kada. Walakin ma twalaḍ akkagi, sneqs-as cwiya, hada ma kan, ad d-nini nekkni. Ma bac ad d-yini zeɛma yesɛa lḥaǧa, neɣ balak, ala, nbeddel. Laq ad iruḥ ad lweswas, aqcic-agi, balak, aha, ulac acu yesɛa. Nasira tefka-yi-d asteqsi, sin isteqsiyen, amenzu tenna-k, nekkini tnehheṛ, tenna-k, après tewwet, tḥuza amcic yemmut, acu i ilaq ad texdem? Tura yiwen ay yenɣen aɣersiw akkagi, un animal akkagi, akid ilaq ad yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu. Tagi d tamezwarut, testeɣfreḍ. Parce que ur yeǧuz ara ad ten-nenɣ, ama nɛemmed, ama ur nɛemmed ara. Ur yeǧuz ara. Ur yeǧuz ara, yefka-yasen-d Ṛebbi ṛṛuḥ, yefka-yasen-d tudert i wakken ad ɛacen, ur ilaq ad ten-nenɣ nekkni. Déjà, atan nehḍer-d ɣef tizizwa, ɣef uweṭṭuf, acu ad d-tiniḍ ɣef, tfehmeḍ, ɣef umcic neɣ iɣersiwen-agi imeqqranen. Fa yiwen ad yesteɣfer Ṛebbi. Din, astaɣfirullah, astaɣfirullah, astaɣfirullah. Llan kra d-yennan ad tṣeddqeḍ. Llan kra d-yennan ad tṣeddqeḍ. Llan kra d-yennan imusnawen ad tuẓameḍ. Yiwwas i Rebbi sebḥanu akken, yeɛni, xas ur tɛemmdeḍ ara, neṣṣaḥ ur tɛemmdeḍ ara. Ur tɛemmdeḍ ara, yekfi ad testeɣfreḍ ar kra imusnawen. Llan kra d-yennan yelha ad iṣeddeq. Yiwen ilaq ad ixdem, il faut faire attention. C'est-à-dire, ad yessi, tfehmeḍ, iwala si lebɛid, ad iḥebbes kada. Ma yella yekcem seddaw n ṭunubil, iwala ara, neɣ kada. Wagi ad ixdem akkagi, amek i d-nniɣ akkagi, Rebbi sebḥanahu ɣafur raḥim. Wagi, yeɛni, mačči d nnefs i yenɣa. Ilaq ad nẓer akkagi, zik qqaren sebɛa terwiḥin, netta la. Wagi d awal i yuzzlen akkagi deg yimi n yimdanen, mais la. Ulac sebɛa terwiḥin dinna. D ṛṛuḥ, n ṣṣeḥ. Yella lḥadit, tameṭṭut-nni ikecmen ar times af temcict. Tɛemmed i wakken ad tt-tenneɣ, i wakken ad temmet. Ama yiwen iɛemmed ara, yeɛni, iɛedda-d ur t-iwala ara, kada, wagi akka kan yexdem ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, ulac deg-s. Tenna-k daɣen, taǧaret-iw, tenna-k tezweǧ 10 iseggasen ayagi, tella tesɛa-d akked wergaz-is 10, sin warraw-is, tenna-k tura tesɛa ugur akked urgaz-agi-ines, ur yettṣerrif ara fell-as. Tenna-k ur yettṣerrif ara fell-as, d nettat i ixeddmen kullec, ur ten-yettqeyyim ara, tenna-k idrimen-is ur ten-id-yessekcam ara s axxam, tenna-d tufa yettṣerrif ɣef tiyaḍ. Yakan dagi tebder-d, tenna-yak, uqbel ayagi, cikkeɣ a ccix tesɛa un intérêt nniḍen, ur ẓriɣ ara kan ma yella d-nemmeslay fell-as neɣ ala. Tenna-yak dagi, yakan uqbel ad taɣ argaz-agi, yakan yebɣa-tt yiwen, ur nekkini ur tuɣ ara, tura atan yeqqim fell-as ur yezwiǧ ara, ur ẓriɣ ara i t-id-tedda. Tagi ccɣel tagi n Alf Layla wa Layla, a Linda, tagi d-nawi ccɣel d lḥikayat. Axaṭer ayen yeḍran yeḍra. Pas revenir marche arrière. Tura attan tesɛa arraw-is, ilaq ad tebrek ɣef arraw-is akken qqaren. Ad tebrek ɣef arraw-is, ur nezmir ara ad nuɣal. Aṭas n les cas i yellan akkagi. Axaṭer tagi, ad nuɣal daymen ar zzwaǧ. Zzwaǧ-agi, ilaq yiwen ad ixemmem mliḥ, ilaq ara ad iruḥ directement, ilaq ara ad iqbel akka kan, ahla, ad iwali ma yella iḥemmel, xaṭer llan kra akinin, ula leḥmala-agi, bac ulac di ddin. Xaṭer zik ttezwaǧen, ad s-id-yawi deg uxxam ur yeẓra ara même pas. Kin wacu leḥmala-agi di ddin? Netta yella leḥmala-agi di ddin. Yella, parce que yella lḥadit deg wannect-agi, mačči nekk i d-yennan. D lḥadit. Ḥadit Rasul sallam asmi yezweǧ yiwen, yenna-yas, est-ce que twalaḍ? Yenna-yas, ur ttwalaɣ ara ya Rasul Allah. Yenna-yas, amek i k-tezweǧeḍ ur twalaḍ ara? Yenna-yas, ruḥ ad twaliḍ. Twalaḍ amek? Yenna-yas, ruḥ ad twaliḍ. Yenna-yas, axaṭer ma tettwaliḍ, ad tissineḍ, ad k-id-wali, yenna-yak ad d-yefk Rebbi lmaḥebba. Tili lmaḥebba. Yenna-yas, فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. Yenna-yas, ruḥ. أن يؤدم أن يأتي بالمودة. Ad yili, ma yella ur yelli ara, ad yili d nnufur, mačči d wagi tebɣiḍ, mačči d kada, dinna ur ttruḥ ara yiwen ad yezweǧ. Yella taqsiṭ nniḍen am tagi, asmi Rasul sallam yenna-yas atan yiwen am tagi yettemcabi, yenna-yak llan sin bɣan, yeɛni qeddmen-d ɣef yelli, u ma tefka yelli-agi. Yenna-yas Rasul sallam, laxlaq sɛan, akka, bedden, yenna-yas, sɛan akk lawṣaf yelhan, ṣṣifat, yeɛni bedden ɣef iman-nsen, ttṣerrifen, xeddmen. Yenna-yas, ألحقها بمن تهواه. Tehwah, tekcem-d lhawa day, lhawa, c'est-à-dire i s-ihwan, tekcem-d lmaḥebba, win d winna. Iba Rasul sallam dagi iruḥ ar lmaḥebba. Ḥatta aṭas akin aḥadit-agi, bak jamais ten-ɣran, mais llan. Llan aṭas n laḥadit belli yella annect-agi. Tura yiwen yezweǧ, mačči lmeɛna zzwaǧ-ines yebṭel neɣ acu, ulac aṭas n lmaḥebba daxel, kada, ainsi de suite, yebɣa wayeḍ, c'est possible, bien sûr. Linsan insan, insan ṭabiɛi, yesɛa lumuṛ-agi, lmacaɛir-agi, ixleq-iten-id Rebbi d linsan, yezmer ad yetḥekkem deg-sen. Yezmer yetmenna mačči, walakin akka tura yesɛa dderya, tesɛa lḥasana, ddunit-agi ur tettɣimi ara i yimdanen. Ad nemmet irkelli, donc ad tṛebbi arraw-is, hada ma kan, am argaz-agi ad tehder yid-s, ad s-tini belli aql-ak tɣelṭeḍ, kada, ilaq ad d-tuɣaleḍ ar ubrid, ilaq ad teǧǧeḍ abrid-agi, yeɛni, yelhan ara, ad tṣerfeḍ ɣef uxxam-ik, idrimen-ik, ad teswiḍ lḥasana tameqqrant. Rasul sallam yeqqar-d, أفضل صدقة صدقة على الأهل. صدقة لأهلك أفضل صدقة. Tin akk i yesɛan lḥasana tameqqrant. Xir ma truḥeḍ ar tefkiḍ. Ccɣel terna dagi taɛkumt, tesɛa taɛkumt. Taɛkumt-agi n ṣṣeḥ. Elle n'est pas obligée di ddin. Nenna-tt-id di tedwilt iɛeddan, di ddewrat iɛeddan, nenna-d aṭas yid-sent belli d argaz i d lwajeb fell-as. Wagi, amek i qqaren akken yiwen yiwwas, yenna-yasen, yella argaz, yella azgen n urgaz, yella rrubeɛ n urgaz, yella tumen n urgaz, yella yiwen mačči d argaz akk. Ih, ma yeǧǧa kullec. Ɣef annect-agi, tura tagi, atan txeddem lḥaǧa n urgaz. Ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ama nettat ad tehder akked-s, ncallah, ad d-tuɣal ar ubrid, ncallah. Nora, tenna-k, sɛiɣ tamɣart-iw tehlek, tella yakan tettẓalla s tayammum. Tenna-k tura walaɣ-tt tleḥḥu, teḥla, ulac ur tt-yuɣen. Tura ar tura mazal tettẓalla s tayammum. Tenna-k tura ma yella tuɣal ma yeǧǧuz-as akkagi, neɣ ad tuɣal ad tawi lwuḍu. Tayammum-agi, yefka-t-id Rebbi subḥanahu d rruxṣa. Rruxṣa di yiwet l'aya anda, فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Rebbi yenna-d di l'aya-agi, ma yella ur tufam ara aman, tiyemmem. Ma yella yehlek amdan, neɣ yella d amsebrid, l'aya meqqret, yeɛni tewwi-d akk liḥalat, tewwi-d akk, ur yezmir ara, ulac aman, d amsebrid, wigad-agi ad sxedmen tayammum. Ur sxedmen ṣṣaḥaba, yeɛni, anda sfehmen d acu-t, asmi ffɣen sin ṣṣuḥaba, ufan ara aman, tiyemmamen, ẓullen. Wa Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, naɛam, ṣaḥiḥ, acu txedmem akkagi, ṣaḥa, ur tufam ara aman. Donc, Rebbi subḥanahu ihḍer-d ɣef widak yesɛan ara ṣṣeḥḥa, ur zmiren ara, neɣ ur ḥellun ara, zemren, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ad yernu lehlak, aṭṭan, ma yella rnan sxedmen aman, ma yella ṭṭbib yenna-yasen ur sexdamem ara aman. Ma yella ɛeǧzen, ur zmiren ara. Akkagi, yeɛni, ɛeǧǧez, les handicapés mliḥ, tfehmeḍ-iyi, ikref, kada, ur zmir ara. Ur zmir ara. Ur zmir ara, yeɛni, yekkes-as tazmert. Mliḥ, tazmert, yettwamerret, iwakken ad yexdem. Ad iruḥ ar tayammum, lḥaǧa isehlen, ad yeṭṭef kan aẓru akkagi deg ifassen-is, ad imseḥ udem-is, ad yernu ifassen-is. Ifassen-is, en plus, imecṭaḥ kan am da, mačči armi d iksawen. Wagi aṭas, yeɛni, lḥadit d ssunna, yeɛni, d ṣṣuḥabit yernan, walakin Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ilaq-asen, yakfi, yakfi lkaffayn, la paume des mains, yakfi. Yeɛni, yakfi. Walakin ma yerna-d akkagi, maɛlic, yeɛni, la di ssunna, annect-agi. Walakin lferḍ wagi kan, d ifassen-agi kan imecṭaḥ. Ma yella tura tagi tezmer, ula qad tẓall s tayammum. Taẓallit-ines, illa lqaɛida teqqar-d, إذا حضر الماء بطل التيمم. Ma d-iḥḍer aman, llan, tella tezmert, yebṭel tayammum. Ma yebṭel tayammum, ṣafi, yebṭel taẓallit s tayammum. Xaṭer ilaq ad tẓall, ad tuɣal ar ayen i d-ifka Rebbi di Lqur'an. Munqal lɛazima. Lɛazima d aman. Anda Rebbi subḥanahu i d-yenna, إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Yeɛni, anda wagi d lɛazima. Ilaq ad tuɣal ar wannect-agi. Ilaq ad tessefhem akkagi, ad s-tini ma yella ur tumineḍ ara, xaṭer ẓriɣ timɣarin ur ttamnent ara ma d-tehder akkagi teqcict deg uxxam, neɣ ad s-tini ad nesteqsi limam, ad s-nsiwel i ccix. Iwakken ad tetked, iwakken ad tẓall amek ilaq. Ǧamila, tenna-k daɣen, testeqsa-d ccix ɣef tẓallit, tenna-k ma ad ttẓallaɣ, ma yekcem, ma yella iṣuni-d tilifun, neɣ yella wi d-isṭebṭben i tewwurt, ma yella ad ǧǧeɣ taẓallit ad fetḥeɣ, neɣ ad selkeɣ. Tura kan nuɣal ar tilifun-agi kul chaque seconde, ad tgezmeḍ taẓallit. Taẓallit. Avec le portable-agi. Non, tilifun ala. Wagi, ad t-nekkes lkay-agi, non. Wagi tgezmeḍ taẓallit ɣef tilifun, ala. Ad d-iɛawed, medden akk tura ẓran, sɛan tilifun, sɛan portable, sɛan lfiks, kada. Yeɛni, wagi gezzem taẓallit fell-as. Ma d tawwurt, ad teǧǧeḍ, ad tkemmleḍ cwiya, ma yella cwiya d-iqqimen, twaliḍ taẓallit-inek, balak ad yernu d-isṭebṭeb une deuxième fois, parce que di ddin, ukan ad nṭebbeq ddin, amek i d-yenna ma yesṭebṭeb yiwen s axxam a Linda? Di l'aya min surat Nnur. Yenna-k ad yesṭebṭeb abrid amezwaru. Ad yerǧu cwiya. Xaṭer yezmer ad iheggi iman-is. Ad d-yernu ad yesṭebṭeb wis sin. Ṣafi, déjà win yettẓallan, ad yesɛu le temps, ad yekfu. Yenna-k bad ad yesṭebṭeb wis tlata. Ma yella, yenna-d Rebbi d-iheddren akka di Lqur'an, yenna-k ma yella yeffeɣ-d, atan Allah ibarek, yesteqbel-ik-id. فإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. Ma yella ur d-yeffiɣ ara, uɣal. Ur ttarra walu deg wul-ik-nni, deg idmaren-ik-nni. Ur s-qqar ara akka, akka, ulac akka. Yenna-k, إن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. Donc, kan ad nṭebbeq ladab-agi, ur nesɛu ara lproblème n tewwurt. Axaṭer yella le temps. Yella cwiya lweqt. Ad nefk lweqt i bab n uxxam. Ilaq ad s-nefk cwiya lweqt. Balak ad yili yeṭṭes, balak ad yili yersa iceṭṭiḍen-is, balak ad yili la douche, balak di la douche, balak yeḥwaǧ iman-is, d aman n tasa, balak ad taṣel. Ilaq ad teffɣeḍ. Nekkni, Allah ɣaleb. D ccab sur place. Tqelliq, tqelliq. Walakin tasenhart-agi-nneɣ, di les feux rouges, twalaḍ. Juste ad yuɣal feu vert, ad d-ṣunin irkelli, par seconde. Donc, wagi truḥeḍ ɣer yiwen n uxxam, normalement, ad tesṭebṭbeḍ, ad terǧuḍ cwiya. Ad ternuḍ tesṭebṭbeḍ, ad terǧuḍ cwiya, wis tlata berdan, ad yili ma la taẓallit, ad yili yekfa. Ma yella twala une urgence, tṭebṭeb-d mliḥ, kada, kada, ad tgezmem taẓallit. Atan anda ɛla ḥsab, ɛla ḥsab lḥala. Seg yakk lɛulama, ɛla ḥsab lḥala. Ur gezzmeɣ ara, xaṭer taẓallit ar imusnawen aṭas. Ur s-nefka ara lqima aṭas. Ar imusnawen aṭas, aql-ik uged Rebbi sebḥanu. Ur zmireɣ ara ad gezmeɣ lɛalaqa-agi. Mi kunna nettẓalla s taɛekkimt, ad tekkes ɛla makan. Ad tegzem normal, twalaḍ timɣarin-nneɣ zik d'ailleurs, ad iɛeddi yiwen ad s-yini ɛeddi, thedder même i tẓallit. Ɛeddi ad twali takagi kulli. Alors que normalement, yeɛni, ad twali kulli, win i d-iɛeddan twala-t, win i d-ihḍer nesla-yas. Akka, yeɛni, mais normalement, lxucuɛ d win i yettaken lajer ameqqran i tẓallit. I tẓallit. Ah oui, am tin akkenni n Sidna Musa, smi n ṣṣeḥ yebɣa ad ihder akked Rebbi sebḥanu. Xaṭer kul tura nhedder akked Rebbi. Yak akka, di tẓallit, ad s-neqqar, keččini kada, kada, ad k-nɛebbed a Rebbi, efk-aneɣ-d kada, hdina ṣṣiraṭ mustaqim, awi-aneɣ deg ubrid. Taẓallit d ad thedreḍ akked Rebbi sebḥanu fi lḥaqiqa. Thedreḍ. Win ihedren, kan ad nimajini vraiment ad nhedder akked Rebbi. Aql-ik, cwiṭ tettwaliḍ. Mustaḥil ad isṭebṭeb, mačči kan asṭebṭeb, mustaḥil ad s-terreḍ awal. Mustaḥil tgezmeḍ. Mustaḥil. D'ailleurs, tella taqsiṭ n Sidna Musa, ɛalayhi ssalam, asmi ini-as a Rebbi, Sidna Musa ihedder akked Rebbi. Ihedder direct, n ṣṣeḥ, ulac, كلم الله موسى تكليما. Rebbi ihedder-as sans intermédiaire. Ulac, yeɛni, gar-as lwasa'iṭ, gar-as, yeɛni, lɛibad, neɣ lmalaykat, neɣ kada, kada. Yiwwas asmi t-yesteqsa Rebbi, ini-as: ما بتلك بيمينك يا موسى؟ Netta ihedder akked-s. Sidna Musa yebɣa ad yeqqim aṭas akked-s. Netta, normalement, ad s-yini, wagi d aɛekkaz, d aɛekkaz. Ini-as: هي عصاي أتوكأ عليها أهش بها غنمي. Yebɣa ad yekfu le temps, ad s-yettrépond, ad yettawi akk kullec ixeddem. ولي فيها مآرب أخرى. Yewwi-d, nnan-d lɛulama, yewwi-d, ay yettḥewwis akk acu ixeddem akk s uɛekkaz-nni. Rebbi pose-as kan la question, acu teṭṭfeḍ deg ufus-ik? Normalement, ad s-yini d aɛekkaz. Netta la, is d aɛekkaz, wagi yettekkes-d, yeɛni, yessker lumuṛ, xeddmeɣ tiɣawsiwin s yis, ad yettawi akk bac ad yeqqim aṭas akked Rebbi. Le temps. Ih, nekkni tura ma yella negzem taẓallit direct, safi nbiḍ ara nefhem mliḥ, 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 balak aql-aneɣ akked Rebbi subḥanahu. Atan, donc, ma yella le cas extrême, ma yella kagi ḍarura, teṭṭef yiwen mliḥ, mliḥ, ad tegzem taẓallit, ad truḥ ɣur-s. Ḍarura, ma kad ad teslek. Uqbel kan dɣa nuɣal ad neṭṭef isawalen, yella yiwen usteqsi berra usawaḍ. Tenna-yak yiwet, tenna-yak, nekkini, tamɣart-iw, tenna-yak, ɣef mmi, tenna-yak nniɣ-as, tenna-d rwaḥ ar mmi-m yejhel, tenna-d, sin akin ruḥeɣ-d ɣur-s, tenna-yak, nniɣ-as, mmi-agi, d kunemti i s-ixedmen akka, xaṭer d kunemti i t-iṛebban, kemm d yelli-m, ccɣel, kunemti d ssebba imi yejhel akkagi. Tenna-yak, ur tebɣi ara, tenna-yak umbeɛd truḥ ɣer tmazirt, tenna-yak nekkini lliɣ i tmazirt ur yi-d-twali ara, tenna-yak lliɣ xedmeɣ ticṭaḥt n tmazirt, tenna-d sliɣ-as teqqim, tenna-d teqqar-as, awer tɣelteḍ axxam-a. Yeɛba awer tɣelteḍ axxam-a, tenna-yak d acu leḥkem i tesɛa temɣart-agi dayagi, deg wayagi? Tura, nekkni neẓra ddeɛwat-agi temɣarin irkelli, akkagi tga tmetti-nneɣ. C'est la société. Ad teffɣeḍ, ad k-tedɛu s cceṛ, ad d-tkecmeḍ, ma yella acu tt-iqelqen, acu s-d-tenniḍ, ma yella mačči akka i twala. Tuɣ deg wawal-is, tameṭṭut-agi tenna-yak-id, asmi d-tedda, teqqar-as ad tiliḍ xir deg yessi, ad tiliḍ am yessi, kemm d yelli. Tenna-yak nniɣ-as nekkini, imi yi-d-tedɛiḍ akkagi, tenniḍ-iyi-d kan d yelli, yelli-m ur s-tdeɛɛuḍ ara akkagi, nekk tedɛiḍ-iyi-d akkagi. Tenna-yak après tebra i uqerruy-is, wiss acu yi-d-tenna. Tura, tamezwarut-nni, nekkni ur tettaweḍ ara ddeɛwa n cceṛ. Ur tettaweḍ ara. Xaṭer yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yenna-yasen, dɛum Rebbi ur wen-d-istajab. Nnan-as, ay ddeɛwa? Yenna-yas, ddeɛwa إن لم تكن فيها قطع رحم، إن لم يكن فيها شر. Ddeɛwa ma tella deg-s cceṛ, لا يستجاب لها. Tesɛa ccerṭ asasi. Yenna-yas i uṣaḥabi-nni, ečč leḥlal, rfed ifassen n Rebbi subḥanahu, Rebbi ad k-d-istajab. Lameɛna, ddeɛwat-agi n cceṛ ur yesɛan ara lmeɛna, لا يستجاب لها. Yestajib Rebbi subḥanahu di kra n lḥalat. Ma tiliḍ meḍlumeḍ, meḍlum, lɛebd yettwaḍlem, dinna ma yedɛa xaṭer-nni iḍlem-it amdan. Wagi ma yedɛa Rebbi ad d-istajab. Ma tḍelmeḍ lwaldin, ma ḍulm, yella ḍulm daxel-is, yeḍlem amdan. Ama, yeɛni, ddeɛwa n ccer akkagi kan ur yesɛan ara, yeɛni, akk lsas, tagi لا يستجاب لها. Fac i yusittak ara yiwen lqima, surtout dderya, ur tettak ara lqima i ddeɛwat-agi kulli. Ad tettu akk belli tedɛa-d. Xaṭer ad tili d la famille, am le cas-agi, am le cas plus que ça. U ddeɛwa-agi n ccer, ilaq ad iẓer amdan, لا يستجاب لدعوة الشر. Xaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yefka-d un exemple n ddeɛwat ccer. Ad tedɛuḍ anda قطع الرحم. Tfehmeḍ? Ad d-tawiḍ, ad tgezmeḍ ula d iẓuran, ula d idammen. Ini-as ur d-yestajab ara Ṛebbi subḥanahu i ddeɛwa-nni n ccer. لا يستجاب Ṛebbi subḥanahu لدعوة الشر. Fac ur ttak ara, ur tṣubb ara ar lmustawa-agi, tfehmeḍ-iyi? Ad teǧǧ akkinna ddeɛwat-agi irkelli, ur sɛan akk lmeɛna, u ad terr iman-is ur tsell ara yakk, acu d-tenna. Ma awal-nni mi s-terra, am tin n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم asmi s-qqaren, ad k-d-ifk Ṛebbi lmut. Dɛwan-as i wudayen, acḥal iberdan. Ur bɣan ara mi d-yusa Nnabi sɣur-sen. السم لك يا محمد. Ad d-ɛeddin akka s-inin akka. Tama, des fois, tama même twacult-is. Yiwet tama même n Ɛica. Mais Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-as, ولكم ما قلتم. Ttḥewwis ara akk ad expliquer, neɣ ad naf ayɣer kunwi telham ara, ini-as, ولكم ما قلتم. Ma tenwam lxir, tafem lxir, ma tenwam ccer, tafem ccer. Akka i txeddem tagi. Werdiya, nesɛa asiwel nniḍen. Werdiya, lxir? Lxir. Aywa, seqsi-inem. Lxir fell-awen. Lxir, lɛafya, weltma, seqsi-inem. Aseqsi, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, sɛiɣ tanuḍt. Tanuḍt tehlek. Mbeɛd refdeɣ-tt. Refdeɣ-tt, nettat tella txeddem ɣef yiwet. Mbeɛd mi s-ttawiɣ i tina leḥwayeǧ akkagi, tenna-k mi d-tessiqeḍ, nniɣ-as maɛlic. Uma d-tessiqeḍ? I tina nniḍen, tina fi txeddem. Ṣafi txeddem ar yiwet, tettseyyiq-as, mi tehlek, tuɣaleḍ kemmini umi tenna xdem-as. Akka. Tenna-yi tina ma yettxemmem, mi ciwaṭ, nniɣ-as maɛlic, mi d-wwḍeɣ ɣer-s, nniɣ-as mi da tessiqeḍ, tameṭṭut-nni uma tessiqeḍ, nek maɛlic. Mbeɛd texdeɛ-iyi. Teqqim-iyi teḥza, truḥ tesseyyeq-as. Tfehmeḍ-iyi? Ma d nekk iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal akkin i ccɣel, am ccɣel tmesxer, tmesxer di sseɛd-is, si lweqt. Nekkini nniɣ-as, mi ssneɣ-ten am tessiqeḍ s lxir, mačči s tin tḥaṛaynit. Mbeɛd ccɣel, tuka ma tettwali am ccɣel, zik ḥemmleɣ-tt am weltma, mbeɛd ccɣel ssukseɣ-as-d, ttesqid am imda ma ɣur-i ttmuqleɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Tanemmirt a weltma, nfehhem-d asteqsi-inem. Nesɛa asiwel, Rima. Allô, السلام عليكم. Karim. Karim, oui, نعم. Axir a Karim. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni, Anɛam. Ma thedreḍ akked yiwen, ad k-d-yini, ɛahed-iyi acu txeddmeḍ, umbeɛd ad tɛahdeḍ, ad tefkeḍ ṣṣeḥ-ik, umbeɛd ur yettamen ara, après ma tefkeḍ lḥaǧa faux, ad yamen. Acu n tiririt f ccɣel-agi? U semḥet-iyi, ṣaḥ. Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt-ik, nfehhem-d asteqsi-inek, ruḥ di lehna. Merci, ṣaḥ. Di lehna, s lsawil n ṛṛadyu. Ay 26 12 90 41 neɣ 44, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Yella usiwel a Sliman. Allô, Ɛacur? Axir fell-awen. Axir Ɛacur. Nekk bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni, yeɛnan lfeḍra. Lfeḍra? Lfeḍra, lfeḍra, imi ifak Remḍan, qqaren-ak belli محتم على كل مسلم. Kif ara d-iniɣ, win ur nesɛi ara, un chômeur, est-ce que, amek ara yexdem? Wala ara ilaq ad d-ifk une solution. Tella tayeḍ, dernièrement, j'ai remarqué yiwet n ddwa, tella deg-s l'alcool, composition, lmukawinat n ddwa-nni. Est-ce que yeɛni d leḥram ad tt-tesweḍ neɣ xaṭi? Ha-t-aya. Tanemmirt-ik. Lḥusin. Allô, السلام عليكم. عليكم السلام a Lḥusin. جمعة مباركة. آمين. آمين أجمعين. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, par exemple, alin sin akka i ttqeṣṣiren, ad s-inin lemxaṭer, par exemple, 100 000. Après, yiwen ad yerbeḥ wayeḍ, est-ce que dɣa, xaṭer lman ttawḍen-as, est-ce que ma yawi iṣurdiyen, normalement, ilaq, lǧizma, la ḥram. Aseqsi wis sin, tameṭṭut ma, par exemple, tebra tlata iberdan. Tezweǧ akka yiwet, tebra, ainsi de suite. Nnan-d ur yeǧǧuz ara zzwaǧ wis rebɛa, par exemple, yenna-k ur yeǧǧuz ara. Est-ce que yella wayagi neɣ ulac? Ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Xelluǧa. Xelluǧa. Allô, lxir. Lxir, lxir, a Xelluǧa, seqsi-inem. Naɛam. Bɣiɣ kan ad kem-id-steqsiɣ. Naɛam. Ɣef sin mi ara ferqen akal, après tedder tisɣar gar-asen. Ma ferqen akk gar-asen, après yekker-d yiwen n gma-s-nni, akked tmeṭṭut, ɛawden kksen-as tasɣart i gma-tsen. Wis tlata, neɣ i sin akk yid-sen? I sin yid-sen, ma d as-yini-as berkat iqerray-nwen. Aha, qqaren tisɣar, aha. Après, asmi ferqen, yuɣal après, gma-s-nni iɛawed-as tasɣart-is i gma-s. Amek iɛawed-as, iɛawed beṭṭu? I yiman-is, waḥed s yiman-is. Yecreḍ ara gma-s-nni nniḍen. Ibeddel-as ayla-s i wayeḍ neɣ amek? I winna yeqbel? Ibeddel-as amur-is i gma-s ur yeɛlim ara. Tanemmirt, tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem. Tanemmirt-im. Nadia? Ala, xir fell-awen. Axir a Nadia. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. Ncallah, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nneɣ, ma ulac aɣilif. Anɛam. Bɣiɣ ad s-iniɣ, zik-nni yemma teǧǧa ciṭuḥ iṣurdiyen di la banque. Mbeɛd kan, avec le temps, tettqabaṭren les intérêts chaque année. Mbeɛd kan, ma bɣan ad t-id-tejbed, après, nniɣ-as i yemma-s, akka ccɣel ur ilaq ara. Ccɣel ad tjebdeḍ juste la somme-nni teǧǧiḍ akken dinna. Mbeɛd ccɣel, yemma ccɣel cwiya, ẓriɣ amek lɛeql akka Leqbayel, après ccɣel bɣiɣ ccix ad d-yessefhem ciṭuḥ-nni. Tanemmirt. Tanemmirt a Nadia. Asteqsi wis sin, ma ulac aɣilif. Anɛam. Asteqsi wis sin, ccɣel-ik, tameṭṭut, ccɣel-ik ad tella yiwet daki taǧaret-nneɣ, ccɣel tettɛeggiḍ akka ciṭuḥ ɣef urgaz-is, tekkes akka ciṭuḥ leqder, dɣa amek akken i d-yufa tewweḍ ama tettɛeggiḍ fell-as, après argaz-nni ccɣel yettsupporti-tt, ḥemdet akka ciṭuḥ tehlek, tesɛa des fois, voilà, l'influence lehlak-nni-ines, ma dik tettɛeggiḍ ɣef urgaz-nni s waṭas. Argaz-nni yettsupporti-tt, des fois meskin yetteffeɣ ɣer berra, irkul-nni, bɣiɣ ad ẓreɣ acu d leḥkem tmeṭṭut ɣef annect-agi n ccreɛ. Hada. Tanemmirt, tanemmirt a weltma. Dɣa ad nuɣal ad nǧaweb ccix ɣef yiseqsiyen n yimsefliden-nneɣ. Ad nezwir seg useqsi dɣa nzud i uḥric-agi wis sin. Werdiya, tenna-yak, refdeɣ tanuṭ-iw, tella tehlek, tenna-k, mbeɛd, tanuṭ-agi-ines tella txeddem ɣef yiwet, tessirid-as, neɣ terfed-itt, txeddem-as lecɣel. Sin akin, tenna-yas-d tinna ma txedmeḍ ccɣel, tin umi txeddem akken, tcawer tanuṭ-is, tenna-yas ih, tuɣal txeddem ccɣel, tenna-d mbeɛd mi teḥla tnuṭ-iw, tanuṭ-agi-ines mi teḥla, dagi, tuɣal tanuṭ-nni-ines tuɣal txeddem ccɣel i tinna. Dagi teqqar, tkellex-iyi. I, tigi d timsal n timecṭaḥ kan, ilaq ad yiwen ad, ilaq ad, llan kan, wala ma, timsal am tigi ur ttjawben ara, même pas fell-as, tasini, ad d-isemmeḥ kan, hada. C'est un malentendu. Un malentendu, ḥaǧa mecṭuḥ kagi. Zemreɣ ad terr yiwen d aɛdaw ɣef yiwet n lḥaǧa, yeɣleḍ yiwwas, a sidi yeɣleḍ. Cikkeɣ, a ccix. Lukan yeɣleḍ baɛdin, kul bani Adam xaṭṭa. Xayr lxaṭṭa'in tawwabun. Yeɣleḍ yiwwas. Kan d yiwen yesɛan ṣṣifa n dir. D axeddaɛ kada. Dinna, tivit wagi, wagi ǧǧet akkinna, ur tettxalaḍ ara. Yiwwas, teḍra-yak yiwet lḥaǧa. Ma tṣebreḍ, tesɛiḍ lḥasana. Cikkeɣ ccɣel le contrat, ccɣel le contrat. Ma tṣebreḍ, tesɛiḍ lḥasana. Ṛebbi subḥanahu, tṣebreḍ pour le comportement i yexdem. Tṣebreḍ-as fell-as. Tesɛiḍ Ṛebbi lḥasana. Alladina amanu wa tawasaw bil ḥeqqi wa tawasaw bis ṣabr. Ṣṣebr-agi, Ṛebbi yesɛa lajer. Donc, amdan ma yeṣber ɣef, d ameddakel, axaṭer tenna-d lliɣ ḥemmleɣ-tt, ama lliɣ kada. Donc, mačči ɣef yiwet lḥaǧa, ukan aṭas iberdan. Aṭas n temsal i yeḍran. Ma d yiwet akkagi kan, cikkeɣ a ccix dagi-nna, cikkeɣ, axaṭer d nettat i yellan temsefham akked tagi txeddem ccɣel, ma tuɣal ɣer ɣur-s, ulac acu yellan, axaṭer yakan d nettat i yemsefham akked. Tebɣa ad d-tini balak yella akkagi cwiya ur s-d-tenna ara balak akk lḥaqa'iq, balak azekka ad tuɣal ɣer ɣur-s, balak tagi tebɣa ad tuɣal texdem ula d nettat. Yezmer ad yili kra n lumuṛ akka, mais mačči ḥaǧa, yeɛni, yesɛan lsas n lxilaf. Iwakken ad yuɣal daɣen d lkurh, d lbeɣḍ, d lɣel deg wulawen. Non, la qqar annect-agi, la, abadan. Yiwen ad isemmeḥ, walmuslimu musamiḥ karim. Karim yefka-yi-d asteqsi-inek, ccix, la yettmeslay akked yiwen, yenna-yas, "Iyi-tɛahdeḍ", iɛuhed-it s wayen yellan, sin akin ma t-iɛahed s wayen n dir yettamen, ma t-iɛahed s wayen yellan ur yettamen ara. Tura lmumen, ma d-ihḍer lmumen, bla ma iɛahed-ik, ilaq ad tamneḍ. Akka. Linda. Wali kan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan heddren-d di zzman-ines, lmunafiqin heddren-d akkagi, wa ṣṣuḥaba ẓran belli ad skiddiben. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettesla-sen, ur sen-iqqar ara ad teskiddibem. Armi d-nezlet laya, yenna-yas, "La tasmaɛ lahum", wa, armi d Ṛebbi as-iqqaren belli ur sen-tsell ara. Wali Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣef i d-neqqar Ṛṛasul-agi, ulac win i yessawḍen ar lmaqam-ines, ulaḥedd, ur yezmir ad yessaweḍ amdan ar lmaqam-ines. Wagi d lmunafiqin, ẓran ṣṣuḥaba, mi heddren yettesla-sen. Arama kfan. Mbeɛd netta ad d-yini awal-is. Ur sen-iqqar akk teskiddibem akka, wagi d lmumen ad d-ihedder bla ma iɛahd-iyi nekkini. Nekkini ad t-amneɣ. Ad d-ihedder yid-i ad t-amneɣ. Wagi d lsas. Bla ma iɛahd-iyi, bla ma yeggul-iyi, bla. Axaṭer win igan akka ḥemmlen-t medden. Tagi d ṣṣifa. Xaṭer ma yella kul ḥaǧa ad d-ihder yiwen ad tcukkeḍ deg wacu d-iqqar. Ur d-ihedder ara yakk. Tura ma yella d yiwen meɛruf, yettqeṣṣir akka, yettawi-d akkagi kulli, ad d-yini meɛruf, s uqeṣṣer akkagi, ur d-iqqar ara lḥaqayiq, dinna ḥaǧa nniḍen, ad yuɣal ccɣel d lmuzaḥ. D lmuzaḥ, yeɛni d llaɣu, d awal akkagi. Mi yiwen i tessneḍ, yeɛni tettɛiciḍ yid-s, tettidireḍ yid-s, d ameddakel, d la famille, ad k-d-ihder. Keččini, amen-it, amen-it, acu dinna? Amen-it, amen-it. Wagi yella lḥadit deg wannect-agi, أن يحدثك وأنت تكذبه. Yeɛni, ليس من صفة المؤمنين. Mačči min ṣifat lmuminin, lmumen yeɛni yathiqu, yesɛa laman, s nniya, s kada, keččini ur tettamneḍ akk acu d-iqqar, ur tettamneḍ acu k-d-iḥekku, acu ad k-id-iɛahed, wagi nnak ma k-id-iɛahed, non, la, wagi non, ṣṣifa-yagi ur telha ara. Ṣṣifa-yagi ikreh-itt Rebbi subḥanahu. Lmumen, إذا حدثك, amek i d-yusa di yiwen lḥadit, إذا حدثك المؤمن أن تصدقه. أن تصدق. Ama Abu Bakr Ṣṣeddiq, asmi, yeɛni, yettamen akk acu i d-qqaren ɣef Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula armi semman-as ṣṣuḥaba Ṣṣiddiq. Axaṭer ṣṣidq-agi d ṣṣifa, ṣṣifa yawm lqiyama, Rebbi sen-ifk ddaraǧa tameqqrant. Ṣṣiddiqin, inna-k ad ilin akked lanbiya, akked kada, qqaren kan tidet. Lmumen akka yili, ad iqqar tidet, u ad ittamen lmumen. Lmumen i s-d-iheḍren, ad t-yamen. Axaṭer kečč ur tezmireḍ ara ad tfeṣleḍ lɛebd ur yelhan ara, lɛebd lmunafiq, ur tezmireḍ ara. Ala Rebbi i yeẓran ulawen, ur tezmireḍ ara. Ṣafi, nekkni nwali kan ḍaher, nwali ayen d-ibanen. Ɛacur, ifka-yi-d asteqsi, sin isteqsiyen, amenzu, ini-k ɣef lfeḍra, mbeɛd Remḍan. Ini-k, ini-d Rebbi subḥanahu, yewjeb ɣef kul ineslem. Ini-k, ameɛna llan tikwal anda yiwen, c'est un chômeur, yesɛa acu ara yefk dagi, amek i... Walakin ilaq ad iẓer d'abord acḥal ara yefk. Balak, tura axaṭer ma d-ini ur yesɛi ara yiwen, ad yefk 5000. Yezmer ad yefk ula ddaw. 3000, ḥaǧa, Rebbi iga d ttawil. Kan akkagi kan, ḥaǧa kan akkagi, mačči d ifhem yiwen, mačči d imelyunen. Lfeṭra-agi, ramzi, c'est symbolique. Si ḥaǧa, ad tessufɣeḍ akkagi, xaṭer balak tenniḍ-d awal n dir di Remḍan, balak tesxeṣreḍ kada, ad tessufɣeḍ akkagi, wagi d lḥaǧa, yeɛni, ma yenna-k yiwen ur yesɛi ara yakk, limala fkan-as-d medden, am yiwen uṣaḥabi, fkan-as-d lfeṭra, yaxi d isem-is tura, d lfaqir, yeǧuz ad s-tefkeḍ lfeṭra. Lfeṭra-nni i yefka, lfeṭra-nni, ad isuffeɣ s-is. Isuffeɣ s-is. Hada ma kan. Ma fkan-as, mu yesɛi ara irkulli, yenna-k-d la solution, la solution tella. Yiwen uṣaḥabi, ini-as ur sɛiɣ ara kulli. Ini-as keččini ur k-ilzim ara Rebbi akken ad tessufɣeḍ. Wagi asmi i yesɛa lkeffara, yeɛni mačči d lfeṭra meqqret. Ini-as ur sɛiɣ ara ya Rasul Allah. Ini-as aya, awi-d idrimen, efk-as i uṣaḥabi-agi, d netta, ayen as-nefk, ay yessufeɣ s wacu-nni i s-nefka, ad yessufeɣ cwiya n cci, d ttmer di lweqt-nni s-fkan, mačči d idrimen, akka, ṣafi, Rebbi subḥanahu ur ikellef ara yiwen. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا تكليف إلا بمقدور. Tagi qaɛida uṣuliya. Tettwakkes-d si laya-agi. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. Di laya nniḍen. Ayen i s-d-ifka Rebbi subḥanahu. Wi d-ifka ara, ur tettwakellfeḍ ara. U en plus ad d-qqareɣ belli lḥaǧa cwiya kan i yellan cwiya. Mu yessufeɣ ara ulac walu fell-as. Aseqsi-ines nniḍen, Ɛacur, ini-k-d ɣef yiwen n ddwa, ini-d daxel la composition-ines, neɣ s ayen swayes i tt-xedmen, yella-d lmadda-nni musker neɣ leḥram deg-s. Dagi, Linda, lmadda cwiya, imi cwiya i yettilin. Lkuḥul-agi, c'est de l'alcool, parce que des, amek i qqaren akkagi tura, c'est des réactions chimiques, s wacu xeddmen yakk les ddwa, amek i neẓra nekkni, ad ddmen wa, ad t-rren wihenna, mbeɛd ad t-sxelḍen, bac ad d-iffeɣ d lḥaǧa. Walakin ayen akken i d-iffeɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, yexleḍ gaɛ daxel, ur s-smayen ara, imusnawen imeqqranen qqaren-ak wagi mačči d lkuḥul, mačči d l'alcool i ddmeḍ teswiḍ akka. La, Yexleḍ irkelli, c'est une composition i xeddmen. C'est une composition. Wagi hedren fell-as ula d imusnawen n zik, nnan-d ma yella ḥaǧa mecṭuḥ akkagi, ila d leḥram, yekcem di leḥwayeǧ nniḍen i yellan d leḥlal, yexleḍ à un certain temps, yuɣal-d d lmadda nniḍen. Mačči d ayen i sxelḍen, mačči d lkuḥul, ay mačči d l'alcool. Yuɣal d lḥaǧa nniḍen. Donc ma ddmeḍ ddwa, ad d-tiniḍ illa akkagi, illa kada, illa kada, kada. Walakin à la base, ad tafeḍ belli suffɣen-d une composition, yeɛni mačči d la matière-agi n lḥaram. Suffɣen-d une autre matière. D'ailleurs, hedren zik ɣef imusnawen zik, yella yiwen useqsi, yella tektabin tiqdimin. Ad tafeḍ lfuqaha imezwura, Abu Ḥanifa, Cafiɛi, seqsan-t yiwwas, nnan-as, mara, mara, ad tessexlaḍeḍ akkagi arekti. Arekti, ad txedmeḍ aɣrum s-yes. Ad d-ikcem ḥaǧa akka mecṭuḥ ḥram. Deg d amcic amecṭuḥ akka ikcem-d, uẓan am ad yettwaxleḍ gaɛ. Ih, winna ur iǧuz ara ad teččeḍ, atan iban. Mi acu, amek i semman tagi, da, semman-as lkelbiya di kutub lfiqh. Nnan-as, walakin ma yexleḍ akkenni, nnan-as zzit, akkagi, nnan-as lmelḥ, kada, yuɣal d lḥaǧa nniḍen. Ǧewzen-t aṭas imusnawen. Ɣef wacagi, tagi d tamsalt, yeɛni, ilaq-as muḥaḍara. Xaṭer il y a d'autres plus que ça, iseqsiyen aṭas, surtout deg yellan di berra, am la gélatine. La gélatine, c'est une matière issue du porc. Kksen-tt-id, yeɛni, si leḥm lxinzir, neɣ si zzit-nni-ines n uḥelluf. Mbeɛd ad tettṛansfurmi, ad tuɣal d lḥaǧa nniḍen. Wagi si d lmuḥaḍara i ilaqen dagi. Ilaq ad txedmem muḥaḍarat a Linda. Akka, tanemmirt a Ccix. Ḥusin, yenna-yak-d, ttemxaṭaren sin, yenna-yak ma ttemxaṭaren sin ɣef, as-yini ahat lemxaṭer, ma yella wayagi, ad k-fkeɣ 100000, win akken ma yeǧǧuz-itt, ma yewwi 100000-nni, ma d leḥram, neɣ ala. Wagi yeḍra di zman n Abu Bakr Ṣeddiq. Asmi mxaṭaren, Abu Bakr Ṣeddiq i yemxaṭaren akked yiwen, anwa ay irebḥen yiwen umennuɣ. Yella gar Lfurs u Ṛṛum. Gar Lfurs akked Ṛṛum. Mbeɛd, lmuhim, mbeɛd, Ṛṛasul ṣalla, yeɛni, di zzman-nni-ines, yeɛni, yenna-d win ay ixedmen lfiɛl-agi, yesɛa lkefra. Ilaq awi win ay yeggalen ɣef taggalin-agi, amxaṭar-agi, kulli yekkes mbeɛd Ṛebbi subḥanahu, yenna-k ur ilaq ara annect-agi, ur ilaq ara annect-agi. U amxaṭar-agi kulli ad t-yeǧǧ yiwen. Surtout ad yawi idrimen, ur ilaq ad yawi idrimen s umxaṭar. Ama amxaṭar-nni, yiwen ad yesteɣfer Ṛebbi, ur ilaq ara, yeɛni. Wagi di ddin ar ɣur-nneɣ, ikeččem, mačči d leqmar ameqqran-nni n zik, lmeɛruf, ha? Walakin ikeččem di lmayser. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni yella llafḍ, yella, atan iban. Kid, mbeɛd win i irebḥen d win aya win naqara. Wagi ilaq yiwen ad t-yeǧǧ d lmaysir, lmaysir isesma Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, wayen kan d ddarajat, ddarajat. Axaṭer zik ula d nekkni asmi nella d imecṭaḥen, kagi mi leɛben les matchs akk-nni. Ttemxaṭaren akkagi les équipes. Les matchs, ladɣa ɣef les équipes. Les équipes, win, nekkni asmi neẓra akkagi, on était cfiɣ, mecṭaḥ, mbeɛd ad qqaren akk d leḥram. Yuɣal amek i nxeddem, as-nini, weddi, mi yekfa irkul ad d-naɣ akk lgazuz ɣef tikkelt, ad nessu akk akken ɣef tikkelt. Ad nekkes, mačči d amxaṭer, yeɛni. Mačči d amxaṭer. Voilà, akkagi. Tanemmirt a Ccix, seqsi nniḍen d Ḥusin, yenna-yak, tameṭṭut ma tebru tlata iberdan, ma yeǧuz ad tɛawed wis rebɛa iberdan neɣ ala? Aberru ayagi, ilaq ad t-ifhem tamezwarut. Aberru-agi meqqar aberru tlata. Xaṭer llan kra imusnawen i d-yennan ma tenniḍ-as i tmeṭṭut-ik briɣ tlata iberdan, tebra tlata iberdan. Wagi ra'y al-a'imma al-arba'a. D winna umi yessebran tlata iberdan, ur yeǧuz ara ad tt-yaɣ. Mi netta tezmer ad tɛawed zzwaǧ. Non, c'est sûr. Ula d netta, ula d netta, ula d netta. Netta k-yeqqar ma yella tameṭṭut tebra tlata iberdan, ma yella tɛawed neɣ yeǧuz. Tlata-agi d'abord ad nehder acu lmeɛna-ines. Uqbel ad naweḍ ar wagi. D'accord. Nniɣ-d belli imusnawen rebɛa zik llan ccɣel catégorique, mecdeddin ɣef ṭṭalaq tlata. Nnan-d ṭṭalaq tlata, as-tiniḍ briɣ-am tlata si tlata. Ur nettḥewwis ara, yeɛni, est-ce que twezɛeḍ-tent ṭṭalaqat-agi, neɣ ur twezɛeḍ ara, neɣ kada. La. Tiniḍ-as kemmini yettwabɣa tlata iberdan, wagi d ṛṛay i yellan ar l-a'imma al-arba'a. Mbeɛd usan-d imusnawen nniḍen, nnan-d a weddi Ṛebbi subḥanahu mi yerra aberru, yerra deg yiwet lɛidda. Lɛidda n tmeṭṭut n ṭṭalaq, llan gis 3 mois. U ṭṭalaq yesɛa 3 mois. Donc, chaque mois, ma yebra-yas yiwen ubrid. Winna i d ṭṭalaq talat. Wagi imusnawen nniḍen i d-yusan nnan-d akka. Nnan-d ilaq tlata-agi ad ttwaferqent. Mbeɛd posan la question i umusnawen-agi, ma yella yiwen yenna-as atan briɣ-am tlata. Am nekkni qqaren-as briɣ-am 100 iberdan nekkni. Tagi n Leqbayel, 100 d asawen. Ulac tlata. Win awal ṭṭalaq bidɛi, ur iǧuz ara kul ad tdipasiḍ tlata-agi. Tis snat, ur iǧuz ara ad s-tiniḍ akka tlata ɣef tikkelt. Axaṭer d lfurṣa. Tebɣiḍ ad tebruḍ i tmeṭṭut, ma yella lḥal ɣef ayɣer, ad s-tiniḍ briɣ-am yiwen ubrid. Yiwen ubrid kan. Donc, nnan-d ilaq ad yettwafreq ɣef tlata. Kul ccher. Bac ad s-nsemmi ṭṭalaq talat. Aberru n tlata. Ilaq ad yettwagzem. Safi, ma aṭas-nni d yiwen kan, neḥseb yiwen kan. Amedya, ccix, ma yella yenna-yas briɣ-am, azekka-nni daɣen yenna-yas briɣ-am, ur neḥseb ara. Ur neḥseb ara. Neḥseb ara. Nenna-d ccher. A Linda. Nnan-d ccher, lɛidda yesɛa 3 cchur, axaṭer lmer'a lmuṭallaqa. Acḥal ad teqqim tameṭṭut ma d-tebru? 3 yegguren. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. 3 yegguren environ, parce que lɛidda tezmer ad tili 28, 27, ɛla ḥsab lḥiḍ u ṭṭahara ines. Fa nnan-d ilaq ad tettwafreq ɣef tlata-agi, xaṭer Rebbi yerra-yas 3 yegguren. Ilaq akka ad yettwafreq. Bac ad s-nsemmi ṭṭalaq talat. Fa annect-agi déjà ilaq ad nefhem acu ṭṭalaq talat-agi. Ma yettwabra tameṭṭut akka, réellement, akkagi, yebra-yas, neɣ yebra-yas kter. Aseggas-agi, aseggas-agi, leḥnu ad t-neḥseb. Amezwaru aseggas-agi, ma d ak-yini briɣ-as aseggas-agi iɛeddan, sin iberdan. Aseggas-agi, tlata iberdan. U dagi ur iǧuz ara ad tuɣal ar ɣur-s. Ur iǧuz ara ad tuɣal ar ɣur-s. Walakin llan ccuruṭ nniḍen. Ilaq ad nẓer ɣef ayɣer i as-yebra. Est-ce que yella di lḥala n leɛqel-ines? Est-ce que iẓer acu d-yenna? Est-ce que tameṭṭut tella ṭahira? Llan ccuruṭ nniḍen. Aṭas n lumuṛ i yellan deg uberru-yagi. Fa annect-agi daymen aberru, ilaq yiwen ad iruḥ ar limam i yeɣran ccariɛa, ad s-yessefhem mliḥ lḥala. Voilà. Ma yella akk ccuruṭ-agi, amek i d-nenna irkelli, n ṣṣeḥ tameṭṭut ur iǧuz ara ad tɛic akked, tezmer truḥ ad tɛic akked yiwen nniḍen, tebra xlaṣ, texdem lḥayat-ines nniḍen. U netta kif kif, azekka ma yella yebɣa ad yuɣal ɣer ɣur-s, u netta tebra-d, yezmer ad yuɣal ɣer ɣur-s. Asteqsi nniḍen n Xluǧa, tenna-yak, sin watmaten ferqen, xedmen tisɣar, ferqen akal. Sin akin yiwen deg-sen ur t-yeɛǧib ara lḥal, ibeddel-as i gma-s, ur yeẓri ara. Wagi yewwi ddnub-is. Yewwi ddnub-is. A Rebbi sebḥanu yewwi ddnub-is. Axaṭer ass-agi atan tewwiḍ, azekka ad tuɣaleḍ ddaw lqaɛa-nni tewwiḍ. Ass-agi tewwiḍ lqaɛa, azekka ad k-tečč lqaɛa-nni i tewwiḍ. Iwacu ad ixdem akkagi? Wagi ilaq netta ad d-islen. Xaṭer iseqsiyen-agi, ma yella mačči netta ad d-islen, ulac lfayda. Lfayda i wiyaḍ, ɛla kulli ḥal, i wakken ur xeddmen akka. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, win ay awin ccibr. Ccibr, yeɛni, d tardast akka tamecṭuḥt n lqaɛa, yawm lqiyama ad t-yessekcem Rebbi ar times. Cwiya kan akka, d isentimen. D isentimen kan akka ay yawi, ini-ak ad t-yessekcem ar times. Wa ma baluk ad tesbeddleḍ, yeɛni, lḥeqq-is. Tesbeddleḍ lḥeqq-is, yeɛni teččiḍ times, am yiqaq-agi qbel lawan-ines. Teǧǧiḍ times, wagi d times i yečča di ddunit, d lḥaram, Rebbi ad t-iɛeddeb s-is leɛtab ameqqraḥan. Surtout lqaɛa, lqaɛa aṭas, aṭas i d-nnan imusnawen, llan aḥadit spécial ɣef lqaɛa. Spécial ɣef lqaɛa kan. Belli ur ilaq ara amdan ad yawi ayla n wayeḍ. Xedmen le tir au sort-agi, yewwi lḥeqq-is, ma yebɣa ad ibeddel, ad s-yini. Sin as tzemreḍ ad tbeddleḍ, axaṭer dagi deux parts kan i yellan. Atan iban, yeɛni sin lḥeqq i yellan. Zik, zik, i d-ḥekkun kra n yemɣaren. Yiwen n yemɣar yemmut, yewweḍ 91 sna di leɛmer-is, iḥka-yas asmi yewwi lḥeqq-is netta. Zdat-s nni-as, "Ṛwaḥ ad teḥḍer." Ini-as, "Nekkini ǧǧem-iyi aneggaru." Acu k-t-isqar akk, ulac. Ulac isɣar-agi, ulac isɣaren-agi, ur ḍeqqer ara. Ini-as, "Nekkini ǧǧem-iyi aneggaru." Avec le temps, ǧǧan-as, ama d-tiniḍ lweqt-nni, iɛac aṭas axaṭer lweqt-nni yeswa aṭas. Yuɣal yeswa 10 iberdan n wigad-nni yakk nniḍen. Aninda. Cfiɣ akka i d-iḥka, yenna-yas ur yuli ara même pas ad iḥḍer. Yenna-yas, "Nekkini, fkem-iyi-d win i ken-yeqqimen." Walakin zik amek medden ččuren d liman. Dɣa Ccix, s lemɣawla kan, qqimen-aɣ-d sin isteqsiyen nniḍen. Tenna-yak Nadia, sɛiɣ yemma, tesɛa idrimen di lbanka. Acḥal n snin akkenni yuɣalen d les intérêts, tebɣa ad ten-id-tessufeɣ, nniɣ-as ilaq ad d-tessufɣeḍ kan la somme-nni terriḍ. Tura akka ad d-nini daymen nekkni. Yiwen yerra 200 000, ad yawi 200 000. Ad yekkes ccubha. Tagi d ccubhat, yeɛni. Acu buhat-agi, kkes-iten, efk-iten i imeɣban, efk-iten kada. Ma yella mačči inek, atan d lḥasana. Ma inek d lḥasana, ma mačči inek, atan tessizdigeḍ idrimen-ik, u Rebbi ad k-ibarek deg-sen. Akka ilaq ad s-tiniḍ, sers amelyun, ad tawi amelyun. Sers xemsa, ad tawi xemsa. Daɣen testeqsa-k-id tenna-k ɣef yiwet n tmeṭṭut, tajaret-is tettsuɣu ɣef urgaz-is, tenna-k txucc ciṭuḥ, tenna-k argaz-is yetteffeɣ, yettqili-tt, yetteffeɣ deg uxxam. Dagi acu ad iṣber fell-as kan, hada ma kan. Surtout ma yella txuṣ neɣ acu, ad iṣber fell-as. Tameṭṭut tettiẓẓif, ulac win yettiẓẓifen ara. Ha? Ɣer-as ur ttiẓẓif, nekk yettiẓẓif, kemmini lli ttiẓẓif. Ha? Ttiẓẓif. Xlaṣ, ihi. Ɛumar ben Lxeṭṭab iruḥ ad icetki ɣef yiwen ɣef tmeṭṭut, yufa tameṭṭut n Ɛumar ad tettiẓẓif ɣef Ɛumar. Dɣa yuɣal-d. Ini-as wacu cetkiɣ ɣef tmeṭṭut-iw. Ttiẓẓif, lmuhim ad yili kan dans les normes, ulac rregmat, ulac leɛnat, ma amur-agi normal. Ɛeddi, mačči lmalaykat i nella nekni. Tanemmirt tameqqrant i Ccix Burbiya, tanemmirt-ik d tameqqrant kečč i d-yernan ɣef yisteqsiyen n yimsefliden. Tanemmirt i yimsefliden-nneɣ i d-iqqimen yid-neɣ, wid i d-isawlen, wid i ur d-nsawel ara, ddurt i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt i Sliman i d